Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innalhamdulillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu wa sa'adata wa haqiqiyata fid dunya wal ukhra. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima bi qadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin amma ba'du. Para rawuh sedaya, para jamaah ingkang hormati, alhamdulillah kita sedaya sami pinaringan pitulungan saking Allah saged melaksanakan pengawasan menika inti dewa menika saged wonten manfaat barokahipun di dunia wal akhirah. Terus saking menika monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, wonten ing pengawasan ingkang sampun sekedhik sampun kita bahas ini masalah ijtihad tenggone rezeki, berusaha keras untuk mendapatkan rezeki sing dibarengi kalih kesembronoan ibadah. Nek ngomong ngoten, kesembronoan posisi dia sebagai hamba Allah itu bisa menjadi bukti bahwa kita sudah terkena penyakit buta mata hati. Mata hati sing mesti ora duwe iman niku metu nur, metu cahaya, sehingga dengan cahaya itu bisa banyak hal yang nampak. Nah kok sampai enggak nampak, itu berarti buta. Wong dia harus percaya nek Gusti Allah, percaya nek qada qadar iku sangka Allah, percaya nek rezeki ku jaminan sangka Allah, lha niku kan kudune ketok ngoten. Kudune ketok. Lah kok sampai mobil berarti gak ketok. Lah kok dadi gak ketok?
Ini pula orang perkara peteng atau padang tadi. Lah gak ketau mergo pancen Imam Sewu. Mripate bijak. Mripate bijak. Nalika wong niku sembrono terhadap perintah tuntutan saking Allah. Padahal perintah dan tuntutan saking Allah niku sesuatu yang benar-benar penting. Bukan soal bentuk perintahnya, jauh. Jenengan nompone Allah, salat kok. Jengkang jengkring kok. Ora ana apa-apane. Lah nek ning tuku ngene iki nunggu di toko lah nek ndek. Salat sing sakjane niku penting. Kalau kita mau melihat mata hati kita tidak pucat, tidak buta. Mata hati kita benar-benar bisa menangkap pentingnya perintah. Bukan soal bentuk, pemerintah soal. Pemerintah siapa? Pemerintah Allah ya. Ini pemerintah Allah kan itu buat lakoni. Ya kok gue santai-santai aja. Itu aja gak kenal kok harus pemerintah. Kayak jauh, coba kan ini kan pengjalan kawan. Umpama sampean teng suatu tempat, padahal dengan itu lah teng omah jadi lurah gitu. Lurah itu agar merintah anak buahnya langsung dituruti lah itu bae. Nah ini enak lurah mlaku-mlaku ning pasar, kira-kira ning pasar Turu Surabaya mriku. Jadi merintah wong ning pasar kan gawano dagangan ku, gawano gajah ku, ngene ngoten. Tak boleh dituruti dah. Karo sing diperintahke lho. Iki gawano gajahku panggil kok. Napa langsung gelem? Gelem kurang mergo gak kenal lek kuwi kurang. Itu lho ya. Saya mau salah tau. Padahal sing ora tahu lho itu. Salah tau. Kok gak gelem juga? Napa sebab ini? Mergo gak kenal sing merintahne ku Allah. Gak ngerti ya sing merintahne ku Allah. Gak ngerti mesti gawan tinggal. Apa meneh sampai nuntut-nuntut. Pokoke aku urip kudu oleh rezeki. Aku iki sarjana kok. Bahwa aku sedina kudu resak mene, sak wulan kudu sak mene. Lek wong bodho-bodho ngono tak gak apa-apa. Lah aku kadung kuliah entek akeh, kudu golek balikan sing akeh. Ngono-ngono. Kok mukure ngoten. Itu berarti dia tidak tahu jalur, tidak tahu rambu-rambu, tidak tahu seluk-beluk tentang hubungan hamba dan Tuhannya. Berarti hatinya buta. Nah, kalau itu, kalau panjenengan kerja ngerti. Terus biasanya enten kata-katanya temiki, dia bolak-balik non tahu. Tanggahan salah paham, mau bila sampean ini. Kalau kau dijauhnya temiki terus. Nah, yang urip kok oleh temenan golek rezeki ku piye? Mosok yo terus nek tahu to yo pelukan lho carane ngono. Lah iki mesti bahasa niki. Kita gitu bekerja keras boleh. Ya bergawe boleh. Bekerja keras boleh, ijtihad boleh. Selama ijtihad sampean itu duduk manis sebagai hamba Allah. Justru kerja keras itu perlu wajib. Contohnya, umpamanya jenengan kalau Allah Ta'ala pasti kok ngerti, enek bocah arep diserempet sepur. Dia sepur cedek kok. Dia malah harap nyabrang. Saat itu sama punya kewajiban dari Allah untuk menyelamatkan dia. Sama kudu kerja keras ngerebut itu disendal dan orang. Harus kerja keras itu dalam rangka duduk sebagai hamba Allah yang diwajibkan untuk menolong sesama hambanya. Bukan kok berarti kalau kata-katanya itu terus ya ngono. Aku timbangannya pitet ya kalau ora usah kerja. Tidak salah paham lagi. Tuhanmu jarane pitet atiku lek ngono aku ora usah kerja. Rezeki wis dijamin. Nah, ini kan kesalahan penganggap awal saat diri ada informasi itu ada mau di penganggap lek rezeki ini tukule lewat kerja. Lalu itu lagi
Bukune lewat kerja. Sehingga nalika diomongi rezekine wis dijamin. Gak langsung gak ngono ora usah kerja. Lah niku marai iku pun kan diusir. Nek paman yang kerja kuwi ora soal rezeki. Ijtihad, bekerja keras itu perintah. Perintah siapa? Perintah Gusti Allah. Diatur, iya diatur. Kerja keras itu diatur. Kapan saatnya kerja keras? Jam piro sampai jam piro. Lek jam piro itu dileren. Iku sing ngrongkon leren apa? Gusti Allah. Kan medun maneh, manjene. Kerja mana? Siapa sing ngrongkon? Gusti Allah. Kalau orang kerja keras itu posisinya terus dia di bawah kesadaran, penerangan iman bahwa dia itu hamba Allah terus, ya kan kadang terus. Jika dia kerja itu tenang, gak ada rasa takut, gak ada rasa gelisah. Ini aku kerja itu orang kartu dulu, aku kerja itu sing ngomong kok. Ya kerja sing keras kok ditunggu terus karo juragan. Kan juragan itu apa? Dudu juragan kuwi lha kuwi padha-padha buah wae. Tetep tahan karo juragan dhek dekne mandor lah kuwi itu kuwi sakjane ya. Duruh padha. Tapi kudu tak hormati yo bagian. Batai dhek mandor ibarate ngoten. Terus dia sadar betul bahwa ini ibadah. Karena ini ibadah dia tidak sembrono. Kewajiban seseorang bekerja apa? Kewajiban seorang pedagang apa? Kewajiban terus kewajiban seorang pegawai karyawan apa? Itu semua disadari betul jaga penyelenggaraan amanah. Dan enak uang kerjanya keras, tapi posisi kehambaan disernakno, dilurwakno, disembranakno, sampai ketika dipanggil oleh juragan yang sejati Allah Subhanahu Wa Taala, lereno, idza nudiya Lusholati min yaumil jum'ati fas'au ila zikrillahi wa dzarul bai'. Idza nudiya tetkalane wis dipanggil Lusholati krana kanggo salat Jum'ah. Min yaumil jum'ati saking dina Jum'ah fas'au mongko padha lumaku sira kabeh. Fas'au ila zikrillahi maring zikir ing Allah. Ya baru jelas kok perintah ini. Ya baru lan padha ninggalo sira kabeh ninggalo al-bai' ing aktivitas sing dianggep ngolehno bati. Al-bai' ing daltinuku. Dadi napa? Aktivitas sing golek bati, go modal tenaga. Ya lagi golek bar kerja oleh iki jenenge oleh modal itu oleh bati pokoknya kerjaan yang berupa daltinuku menjual jasa, menjual barang ya. Aktivitas yang saliyane sholat, saliyane zikir saat itu harus ditinggalkan. Berangkatlah kamu berangkatlah, berjalanlah kamu kepada aktivitas zikir ya. Ketika itu ya dinat kuwi. Ini perintah kono kok rumah tengah itu sesuatu yang matu liba, sesuatu yang diperintahkan, yang harus dijalankan. Ojo sampai krono ngubungi semangat kerja, ngubungi kerja keras, sing sakjane pol-pol ada pol kerja keras sing sakjane perkara arep gawuh. Rezeki iki sakjane wis dijamin karo Allah. Jadi itu jenenge lalar gawe yang jumlah ngarani. Lalar gawe ora usah mbok gotek wis utuh dhewe mbok gotek kan jenenge terasa tong-tong gotek. Ora ngerti napa gotek iki. Tinggal. Coba ya. Dan enek jambu. Ya tengok-tengok terang jambu mesti runtuh kok. Mesti runtuh. Semuanya runtuh ngono ya. Saya ketugas nek jambu apa? Nyapu. Itu nyapu. Tugasnya kagak nyatu. Jangan malah golek gotek, digotek jambu, malah pekerjaannya nyapu ora dilakoni. Lah niku jenenge wong gak ngerti tugas. Wong gak ngerti tugas iku berarti api nek peteng.
gak ngerti di sing kudu dilakoni, di sing ora kudu dilakoni. Itu kudu hati-hati ya Pak Dini. Hati-hati. Nah, soalnya gini kau, ya terus nggak tahu. Soalnya dia pun ngerti suka kata niku, tapi dia pegang ngoten terus ini, mana ngoten. Nah, sebagian yang kadung pinter, dia kok ditambah no. Iya ya, jadi pun sering keterangan ngoten itu, dia pun genah lah, dia ikutin Allah, dia pun genah lah. Bangsa sholat, bangsa ngalun itu ya perintah saking Allah. Dia pun genah, nyambut gawe kudu golek sing halal, ora oleh sampai sing haram. Jadi begitu dia aturan Allah pun genah pun ngerti tapi dia betul tego itu. Betulan itu betul ngapusi, betul lah ditakeh gitu. Ini saya berarti orang ngerti bahaya ini kok barang haram itu bahaya ini orang ketok. Sing ketok barang haram oleh dadi akeh enak lho. Wong mawa kok dianggap murah dino lho. Itu padane wae. Ini bener artinya sing mboten bisa bedakno. Iki halal, iki haram, mboten ketok padahal halal dan haram itu diperintahkan Allah untuk sing halal digoleki, sing haram dihindari. Ya kok enak wong yang begawe ngwetho kerja keras rezeki sampai ngelewakno halal haram. Jadi itu berarti dia tidak tahu bahwa ini membahayakan, ini tidak membahayakan. Perasaannya tumpul dan sampai hatinya picek. Nah, terus tentang kalau nek pun kadang picek atau terus pundi. Wong golek tenan itu ngomong picek nek gak ditutup ya. Sing kabeh gitu ya. Ya sing nonton sinten? Wis kena mbok not. Wis kena dinut sinten? Ulama. Wale kan Nabi dakwaken ittabi'ul ulama fa innahum surujud dunya wa masabihul akhirah. Ittabi'u padha manuta sira kabeh al ulama ing pira-pira ulama. Fa innahum mongko sak temene ulama iku surujud dunya dadi pepadang ing dunya wa masabihul akhirah lan dadi penyuluh akhirat. Lek kowe manut ulama dunyamu padang akhiratmu padang, tapi lek kowe nganggo karepmu dhewe mungkin dunyamu padang. Mergo krana kowe korupsi, kowe ngapusi, kowe ngelongi timbangan, kowe ngelongi takeran, kowe ngelongi ukuran. Dan ukulahmu nguntingi gawe untingan kangkung sing mestine niku kudune ya jujur, lah kok malah sing bongol-bongol dolan tengah, ngapi-api dolan jowo, ora lari, umpamane ngoten. Ya bener mungkin batinmu akeh. Kekayaanmu cepat meningkat, tapi kekayaanmu itu menjadi hijab. Jadi kelilite imanmu. Loh, betul lho. Kayak sing dipikir sing Jawa tenan. Soal kepentingan sing kanggo urip teng dunya niki. Pol-polane padane niku urusan fisik. Sing pol-polane kalau fisik niku balike teng lemah. Kali ngoten. Pol-polane urusan fisik niku balike teng lemah. Lah urusan rohani, urusan hati yang itu yang sebenarnya nanti akan terus hidup abadi, yang terus masuk di surganya Allah atau di neraka ada Allah, itu sudah dengan hati ini. Wale hati itu diselamat loh. Nah nyelamat hati ini udah nggak gue sing ahli hati. Jadi kalau ada uang corone lara meripat, dan kok morone nih dokter jantung, itu meripatnya gak ketambahan. Karena uang corone lara jantung, liver, paru-paru. Corone nih gini mantri, gitu nih orang kan, uangnya jangan saya usah-usah. Nanti uang itu sertakongan lho Pak. Itu jadi yang ngaji gitu itu. Ngaji itu kan tentu-tentu kalau elok. Niku pengajian pengeras radio teng TV niku besok niku kula tamati tenan. Tapi kula kok panggah. Nyuwun sewu panggah picek mawon to. Nah, marai sing sampean sing niku malah perkara sing diutusane sampean. Dong perkara jenengan itu perkara hidup dunia, kelilipan dunia, penyakit meripat hati. Nah kok sampean ngaji soal semangat jihad. Wah lagi, betul cocok.
Ngaji ngomong wah mari kita jihad berjuang membela agama Allah. Sementara sing ngrungokno pengajian dhewe. Napa? Ora, atine kelimpen dunya. Mboten cocok terus. Ya golek guru penuntun, kiai, ulama sing ngerti nuruti atine. Berarti apa? Itu golek mursyid. Itu benar dicek, itu golek mursyid. Kalau tidak mau itu pun ahli, agak. Di setiap daerah itu pasti ada dokter spesialis lah kan begitu. Tahu, betul-betul di antara sekian spesialis itu pasti ada yang lebih, ini lagi, ada yang lebih canggih, ada yang lebih top, ada yang lebih mesti enten itu disediani. Karena sama puskesmas mesti enten rujukan rumah sakit lebih lagi ke rumah sakit digital, bisa digawa teng karang jalan ada yang urutannya. Kami soal hati itu harus spesialis hati kok. Yang urusan lara hati, spesialis hati itu digulai dokter mantri biasa-biasa sing tukang ngaji. Monggo mau sing ngeten oleh ganjaran, anu ganjaran. Dulu niku cara anu kan vitamin-vitamin mawon. Ya niku penting. Ngaji sing bangsa ganjaran fadilah-fadilah niku juga penting ya. Jadi ngoten ora informasi kok nggih. Dikandani sapa sing gelem ngombe vitamin C bakal selamat saka sariawan. Sapa sing gelem maca surat Waqiah ora bakal diparingi pekil. Iki cara lalu kan jadi kok mau maca iki niku ora informasi. Jadi terus pasien terapi itu butuh itu sekedar itu bisa pada terapi. Pada cara penyelesaian persoalan. Bagaimana hati saya kok picek? Itu kudu gula dokter sing spesialis mata, sing bener-bener ahli. Pembuatan yang Pak, spesialis mata sing ahli tenan. Nguripat mulan itu picek yang loro tenan kok niki. Ya gula liwat daerah. Gak perlu teko Jogja, Jogja pun mboten kian mboten sanggup. Teko Jerman itu dituruti. Itu lho ya. Ya kok pengen mulai daerah. Nek gak pengen mulai wis dicekoki. Tapi terus nabrak. Jadi wong pinter nabrak lho. Lho nek ditabrak ora kadang terus ditabrak ngono ya. Wong dicek atine nabrak Gusti Allah. Nabrak takdir, nabrak hukum, nabrak ini, nabrak batas, nabrak pagar. Gak roh itu dulur, gak dulur, tabrak. Memperkara semangat pengen oleh rezeki ini loh. Semangat pengen sugu, semangat pengen ini, semangat pengen ini. Akhirnya cara, jalur, jalan. Sejak jalan dibatasi Allah itu gak dilakoni. Ya bukan buntu diterus nih ayo. Mungkin saking semangatnya. Dia gula rezeki, dan oleh akal, dia tergandeng. Tapi bisa dileboni gang buntu. Ini rasa muter. Ulang, jadi sopir nabrak-nabrak. Jadi kalau urusannya berdiri neraka ya. Ini kalau yang ditabrak, menungso tenawan, ini urusannya kalian satu lantas kan ya. Ini disidang, sidangnya menungso itu didenda, dihukum, dilakoni. Ini yang ditabrak sampai soal iman. Yang ditabrak sampai soal keselamatan akhirat. Yang ditabrak sampai posisi ketuhanan sampai dia kadang-kadang tahu dibilang balik ya, menjauh sampai musuh Gusti Allah, guru-guru nyambut dewe ini, gagal, berkukadung semangat istihad bau. Nah, mulai perlu uang itu perlu duit, uang itu perlu duit, guru. Nah orang duit guru kan ada yang nonton, Ibarat orang lorong kudu duit dokter spesialis. Nek ana dokter spesialis jane sing ngekeki ngerti. Iki anu, Pak. Iki vitamin iki, sing iki kandungane ngeten komposisine ngeten iki ana sing kadang-kadang bahaya yang akan menimpa seseorang itu lebih berat. Kadang-kadang niku sok-sok carane nambani mboten padha. Lalu jadi nate mari contoh ngeten. Iki gambarno hubungan murid kali guru. Wong kula ben guru ya kudu total manut guru niku. Kaya pasien total manut dokter. Nek pasien kok malah kuliah dokter. Pokoke Pak dokter
Kula niku purun nyaman tambahan menurut tambah, tapi sing ngracik obat itu kula dhewe ora usah ngono, ora usah dokter to lek ngono ya. Kula purun manut jenengan Pak Yai. Tapi sing nentokne wiridane kula lan tapi di posisi kula pun diubah. Kula niki sibuk kan lho, buruk diruki ngono apa ora ngerti dulu lek. Iki pegawai, sing iki karyawan biasa, sing iki santri, sing iki kiai. Jadi petani dulu aku ngerti. Dan soal tugas kan mesti disesuaikan toh. Betul kan dia ngerti toh lek kita dhewe iki wong dewasa, lek kita dhewe obatnya yo sirup, lek wong dewasa kon untal kapsulan ngoten. Betul mesti ngerti toh. Tapi saat-saat yang sangat membahayakan kadang-kadang dokter itu juga memilih cara yang paling tepat, kadang-kadang tidak sesuai dengan yang dikehendaki oleh murid itu sendiri. Contohnya contoh paling yang Ghazali enak uang turu pinggir kali nggak turu tenggalengan turu tenggalengan itu wawah mangat turu mangat ini turu tenggalengan kadang kepenaan batunya ditempani capil atau ketika irungnya kali batunya apa tutupan sinar matahari bagai mensorot yang pinggir jalan. Dan waktu itu belum cantum lagi mengok, waktu ngorok, Lah kok moro-moro itu terbenula, jantung oleh kok. Jantung oleh. Terus turun saking ngelonggere bumi karipan, berkubar belok wayang kulit semalam suntuk. Ini karipan, sumpung belok. Ulutnya mbak pun buat bisa selesai dong. Wong pun kadung mlebu. Lah apa perlu ngono iku diskusi dhisik. Ya dokter utawi kanca sing ngerti. Wong sing welas tenan karo wong niku. Betul lagi. Yen kanca sing luwih ahli tentang perkuliahan, begitu. Terus ora kesuwen, cekel cek. Wong niki diangkat dipanggul gaya ning kali dicarap. Kubur banyu niku dilebono cangkem sakake. Wah, wah wis gak kerja dipaksa. Terus parakes. Bar niku maro dijunjung, jantung sepil jalan dhuwur, sira-sira isor, terus mutar-mutar. Lah metu sak ulone bisa. Cara penyelesaian kadang-kadang terlihat. Ora sak-sak katek menggawe iki. Kadang murid tarekah, ngoten sak-sak niki. Mursid tamil tenan iki kadang-kadang perintah guru iki sok megahi. Contohnya kayak yang diperkas kok gitu. Rekol sapa dia ini tiba ini tidak benar ngetok nang ula. Betul nang ula. Kadang-kadang pulau soro kaya ngene 40 dina. Ada dhek sarjana ekonomi. Tapi kalau kiai ini ngene 40 dina. Begitu ditinggali Pak Yai jak jagungan. Malah ana tamu kok ngadeni suguh tamu. Sing atik ngene. Dia ni para tadi. Sarjana iki kok dadi suguh tamu. Iku napa sakjane enten ula sing arep ditokne kali Pak Yai iki. Napa ulane ati rupa takabur dadi sarjana iki. Ben metu, ben gak sombong dadi wong. Ben tanggap. Dan soal yang kecil, nek tamu itu kebutuhannya apa? Tamu ini, tamu ini ngerokok butuh asbak. Tamu ini nganu, kopi ini nganu, ngombe kopi itu sosok ya, dilebet dengan lampu butuh tisu. Dia belajar ngadeni. Karena apa? Tapi kan nanti mungkin dia sudah bergaul di masyarakat luas. Tak pada hakikatnya, hidup di tengah masyarakat itu pelayanan. Dan jauh kata Pak Haryanto, oke, pikiran ngadeni, Bang. Tak pokok ladeni wong sing butuh bensin. Toko sing lari-lari itu laden kabeh. Dene dia jadi sarjana tidak punya kemampuan untuk melayani. Dia malah itu sengsara. Jadi itu dilatih. Itu contohnya mawon. Contoh malih. Apa? Contohnya bagaimana seorang guru bahkan mungkin seorang dokter yang bijaksana. Itu kadang-kadang si murid itu tidak paham. Malah sak kejatan kayak ngapusi. Dulu ini loh, yang ngomong ini kayak ngapusi. Tapi itu demi penyelamatan murid. Demi penyelamatan murid dan
Mboten pilih temen. Terus sing dipun kisahaken dening Imam Ghazali dokter bijaksana lagi ceritanya. Lagi tinggi sanetan, tinggi contoh seorang guru mursyid mendidik muridnya. Jadi Imam Ghazali gak ada cerita. Enak uang lanang wedok. Uang lanang wedok sak judul dadi manten. Kira-kira pun 10 tahun butuh dua anak. Wis rabi 10 tahun, bahkan mungkin 20 tahun orang dua anak. Jadi yang jauh pun berubat mereka gagal, berubat mereka gagal, berubat mereka gagal, berubat mereka gagal. Itu biasanya kalau dokter dikandani anu bu penyebabnya ini jenengan ini non jauh rahim panjenengan itu ketutup lemak engkang kandel, terus spermane suami panjenengan berjaket mlebet kanthi lancar. Lalu diomongin waktu katakan lah sing lanang yang ngono Mbak. Jenengan iki penyakitnya ternyata sehingga jenengan mandul untuk sakit anu lan iki obatnya niki ngoten. Ya karena nek dikai obat ya diombe obate. Tapi dokter gak bijaksana malah ngombe vitamin untuk penguat kejantanan, malah nafsu makan tambah, malah lemu. Malah lemu lha sing wedok ngoten ngombe vitamin apa-apa atau pengurangan lemak dia malah lemas. Akhirnya berusaha lemes gak kuat ngombe. Bapak berusaha lemes terus gak kuat akhirnya terpaksa gak sido diet. Mergo persoalannya pun benar. Ya ini ku kenging napa? Rahime ketutup lemak. Niku tok persoalannya. Tapi ngilangin lemak ini kan ya angel. Berusaha ngoten bapak pun putus asa. Ora usah berobat, tapi terus mengusik pada hatinya bapak aku kudu duwe anak. Masa rumah tangga kok gak duwe turunan. Akhirnya dikabari kancane. Lho, ning kono iki enek dokter canggih. Dokter campur dadi kiai, campur dukun. Dokter ya kiai, ya dukun, pokoke hebat iki. Wala. Wis ngoten jajal marana. Wis marana niku dugi salawan kok ngoten. Ngono jenengan. Kalau anu iki Pak dokter atau kiai terserah iki kula terus dile matur. Pokoke kula persoalan kula ngaten-ngaten. Niki di tabib niki mboten purun langsung kayak rasa guyu ngakak. Sampai niku lucu. Nun jauh nggih. Ningali model sampean bentuk sampean ngoten iki tadi. Ini apa kok sampean ngoten. Dikene. Ini apa jenenge Bu? Model bentuk ngoten iki urip sampean iki karek kurang 40 dina kok pengen duwe anak niku lak lucu. Lucu sampean niku. Percaya kali kula nggih. Nggih. Sampean iki umure karek kurang 40 dina. Gimana sampean mikir gawe anak pengen duwe anak, mikir mau siapa-siapa arep mati mawon. Percuma nonton dua anak umur ada pada 40 dina kok mikir dua anak. Jadi siapa mawon dengan langsung mawon betul. Mau istighfar sing kata salate ditepi. Mungkin sawaya-waya saestu. Pas 40 dina mungkin sampai saged rusuh kopi mah. Saestu lho niki. Zaman ngambil kali kula. Percuma zaman mikir wah mau lihat saya ra karuan. 40 dina ora tuyan mana lho kabar mati kok. Ora doyan mangan, ora doyan ngombe rima maca Quran, maca istighfar, macam-macam wiridan terus pokoke mboten turu wong loro niku. Wis pokoke wis muga-muga tenan wis kok timbas, dino nangis. Nek dikandani dokter canggih, tandha arep napa? Mati kurang 40 dina. Wis oleh 40 dina itu tarik kurang jam. Cinta ni dah kau isi urut. Cinta ni tak mendapat 41 dek. 41 tambah sedih kau isi urut. Akhirnya kau berwal saya dokter kurang ajar ngapusi uang. Anu gitu.
Akhirnya kepanggil dokter diguyu malah lah. Sampai kok ya lucu. Sampai ini butuh apa tak? Butuh anak. Butuh dua anak lah. Iya. Dan enggak sampai ini butuh dua anak. Tapi kalau sampai mikir dua anak ya lucu. Sampai ini kelembon. Tapi sampai tahu mau ikan diet ya orang kuat. Tapi kalau sampai tahu mau ngarep mati kurang 40 dina susah ya kuat karena dewe. Pun dari jalan langsung orang sudah mati kok malah muring-muring. Orang sudah mati alhamdulillah. Langsung ngopi kok ya lucu dah. Saya ngomong aja mati itu aku loh. Gusti Allah itu lah duduk kula. Tapi terus pundi toh. Tapi kalau ini dokter ngewangi sampean dan sampean dua anak. Saat ini jenengan pun kuruan iki. Insyaallah lemak-lemak panjenengan pun telas. Mergo mboten namung sekedar diet. Dan diet niku lek atine isih normal buat susah itu dia pembakaran lemak kurang cepat lah katanya. Misalnya jenis olahraga gitu ngatine orang susah itu biasanya cagah lemu mawon katanya. Kalau gua nggak demikian, tukang melek dulu mau terus itu cagah lemu mawon terus tidak ada pengelima. Dan rumah telu itu pengajian pengeriki pisan itu pengajian malah kan juga pengembangan mana enggak rapi itu makan itu pengenak-ngenaknya ini mesaknya. Pun akhirnya yang dikuau oleh dokter ini pun namanya wangsul pun sehat insyaallah sekedap oleh zaman gadah anak. Tasakuran bersusah patang puluh dina dikandani tidak ini menghapus-hapus tenan seweneng langsung tancep gas ngoten mawon. Ya mboten ngekan langsung kasil. Dokter sing bijaksana niku sok-sok ngoten iki. Kadang-kadang dokter kan ngerti sing bijaksana lho padha-padha nyuntik ini sok-sok penting. Gak kerasa ning karo aku begitu. Pas cilik dijak guyon. Duh, ati enek kuku-kuku ya, kuku-kuku tapi ora kaya nyuntik. Ngoten. Ya ora tenan to. Gak sida tapi wis bar nyuntik lah betul. Kan bisa begitu. Kadang-kadang guru mursyid apalagi soal rohani itu banyak sekali terapi-terapi diterapkan pada kita nggak tahu. Mulai pasrah mawon. Udah. Pasrah mawon dari guru dalam arti apapun kebijakan guru terutama soal kerohanian kita jangan curiga. Kalau pasien kok curiga karo dokter gak manfaat resep dokter. Anak murid curiga karo guru gak manfaat ilmu guru. Jadi dengan gunanya ini curiga mesti setengah-setengah ngapain. Nah, jadi langsung satu soal intimasi basirah Ucapnya mata hati itu pada hakikatnya adalah karena apa? Karena kita punya mata mata hati tidak digunakan untuk melihat kekuasaan Allah, jaminan Allah, kenyataan hukum Allah, tapi justru kita kelilipan hubud dunia, cinta kepada dunia, yang notabene itu adalah rezeki. Menawi pinten-pinten pengawasan yang sampun, kalau nanti bicara apa? Soal manusia dikepung oleh 6 nih, 6 nih, apa? Hidayah kepada Allah dihalangi oleh iblis, ya. Iblis itu musuh untuk meningkatkan nilai manusia. Lalu ada lagi satu, manusia itu diganggu nafsu, sing nafsu itu sakjane orang ganggu. Nafsu itu untuk jadi power kekuatan supaya uang itu gawe kemuliaan, cuma kadang kali iblis terbesar sampai uang itu nyaingi Gusti Allah, dia bersyahwat malah. Sing aslinya syahwat itu niatnya kali Allah Ta'ala, hikmah saking Allah Ta'ala itu syahwat itu untuk kelengkapan kehidupan. Kemudian itu lagi syahwat, gak dian mangan, gak dian yang wedok, nanti lah urutnya curus. Nah, kalau Allah disediani syahwat supaya urutnya berlangsung, itu enten malih Allah itu jamin sing jenenge rezeki. Jamin sing jenenge rezeki saking Allah. Untuk apa rezeki itu? Untuk kelengkapan dia hidup ini supaya jadi hamba Allah. Ibaratnya buruh, ya, ibaratnya buruh atau karyawan yang tugas keluar kota ya mesti kalau juragannya bisa ngambil uang makan di sana kan gitu cukup tidak ya. Jadi orang percaya. Kadang-kadang lari ya restoran sak Jawa Timur itu duwe aku kabeh. Ya betul ya. Ya karena aku karyawanku. Ora perlu tahu uang makannya tak. Ora usah ngono. Wis. Sing penting budal ya budal kok
karyawan itu restoran sekolah Sdemoni. Iki bocahku numpak motor letere iki AGM nomor sakmene iku nek nggak ning ngono ora usah dibayar, ora usah ditarik wong ku dhewe. Tapi itu beres. Senajan mungkin Allah boten menyekai duit dari sampean, tapi soal rezeki mesti tekan. Senajan rezeki ora kudu lupa duit. Betul loh. Nah, dunia itulah sebabnya ketika kita cinta kepada dunia, lalu bahwa dunia itu segala-galanya, maka didorong syahwat nikah, sehingga kita tidak bisa menghadap kepada Allah, tapi menghadap kepada dunia. Istilahnya malah idbar, mengadakan sikap nyingkur yang Jawa Marani, membelakangi Allah, menghadap kepada dunia. Jadi akhirnya orang kita apa. Tapi kalau sampai kurang ngamati, kalau mata hati yang jernih, dan kenyataan yang kita hadapi, kita cari hikmahnya, sebenarnya banyak sekali. Contoh-contoh jaminan. Contoh-contoh jaminan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekaligus cara penyampaian Allah menjamin itu sendiri juga berbeda-beda. Mulanya rezeki piroai tomponen. Kewajiban sak pira abot ora kono lah ngoten to dulu. Aja dihubung-hubungno. Jadi enten ini cerita malih ya, tentang itu sing boten paham soal rezeki. Dia njaluk petani rezeki kuwi sing ora liwat kangelan. Jadi enten kuli tukang napa manggul beras saking truk kemudian kuli kalau ini. Mana ya? Mana niku dengan sarapan sego betul hak pincuk banget. Itu nengguluk dhisik. Setelah truk oleh opah baru bisa sarapan ibaratnya. Dan itu karena ini mana lagi ya santri tahu ngaji barang ngerti soal kodok kodar takdir ke Allah kabeh ini Rasulullah. Betul aja. Rasulullah. Itu sih. Bang hubungan itu maha kuasa. Ini ngerti soal rezeki ini kan. Masuk betul sakit Gusti dengan itu nekakne rezeki kula sing kula betul usah kangelan betul sakit Gusti. Wong ajeng angsal sego betul sak pincuk mau kok kudu liwat menggolek napa manggul karung pinten-pinten karung nembe angsal sego sak pincuk. Jadi ada kesalahan ini. Ada kesalahan bahwa antara ijtihad dan rezeki itu sambung. Gitu. Akhirnya kalau itu kebok keluar itu dengan paringi rezeki sing boten usah kangelan. Saya itu langsung ke pasar. Moro-moro tinggalipun panggenan, kira-kira kita gerdu, kita ngopo, kita perapatan, wonten wong tukaran. Tukaran itu dengan teman-teman ini kok ngamuk wong loro niki. Tapi saya ngerti saya itu, banyak akhlaknya apik jadi dia ini. Karena gak apa bisa bukan sampai rezeki ngoten-ngoten bagi. Akhirnya beliau yang tukaran ini dipisah kali jangan itu. Suruh satu karan salah apa? Perkara ngene kok geger. Ya sing dipisah kok malah ngamuk, genton wong loro niku ngrumpung ku ambek. Terus iki kurang ajar, gak urusan mana. Ya memang kurang ajar iki. Ora urusan mana. Alhamdulillah. Pas atung-atungan teman-teman iku wau enten polisi tak lalu lewat. Jegrek langsung dan kepung tahu tangkep kabeh wong tinggal ten mobil polisi di penjara apa bisa dhisik. Wis pokoke anu tak ngono. Wis ora nyatane tukarane karo wong sitok ditawur urusanane apa ning kantor. Wis dari pengurus ndelalah. Polisi sing piket iki ya, namung piket tok mawon betul kan. Kalau mungkin soalnya mau berbulut sampai akhirnya diputusnya bisa yang telu. Ya, bisa itu lagi dijamin. Besok tak piring, sore tak piring kan kalau orang kangen bulu. Lalu itu, lek wong niku mboten sadar jaminane Allah mesti tekane terus nalika rezeki sing dijamin Allah niku liwat sengsara ngoten niku terus Rasulullah. Sampai akhirnya napa piyambake mesti wajib nerima kan itu kewajiban aja.
Lalu kok kalau Allah Ta'ala diparingi rezeki sing ruwet sengsara ngoten niku, kalian mati liga, enten sesuatu sing dituntut kalih Allah. Napa? Kudu sabar lan nrimo. Lha kok sabar nrimone ora dinggu. Lah niku kok akhire betul ngerti hikmah. Betul ngerti hikmah. Napa mergo nonsal matane minimal meskipun gak titik minimal pilihan. Gak usah delok hikmah. Bisa didune kalih Allah hikmah. Ya tak turuti. Apa misalnya kalau tak turuti rezeki sing gak usah kangelan iki lho, rezeki gak kangelan. Nah, tapi ya kowe lewat penjara, akhirnya ya wong Rasulullah. Itu rasa diri begini niku merasa ya Allah. Gusti kula niki kok sampai bisa yang kula niki mboten salah. Terus akhirnya enten hadis suara tanpa rupa kayak penjelasan. Ya salahmu di bumi. Rezeki penak-penak liwat mengguluk mestine kowe luwih penak malah njaluk rezeki sing gak kangelan kowe malah dipenjara. Ya, napa to kok ora hikmah. Wong niku tenaga kasar iki kuat. Niku darahnya kan selalu baru, yang keringat selalu metu kan jadi kotoran-kotoran itu keluar lewat pori-porinya itu mulane bisane wong ngoten niku sehat-sehat. Ya betul lek wong sing gak kangelan tangan terus niku malah gampang mboten sehat. Tak kira itu bagi. Itu hikmah. Nah, itu harus diyakini betul bahwa soal pemberian dari Allah mesti terjamin. Tapi soal perintah matuli damingka, sesuatu yang diperintahkan Allah kepada kamu, itu harus kamu selenggarakan dengan baik. Nek sampai orang posisimu kualik, sesuatu yang diperintah boleh wakne, sesuatu yang dijamin boleh uber-uber. Nah ini sebenarnya sampai kena penyakit buta mata hati. Buta mata hati. Itu semua harus kita yakini, harus kita usahakan. Salah satunya adalah kalau dengan kedang dari guru itu kan nyebul-nyebul ben gak picak. Nah yang nyebul ini mesti gak bisa nyebul diri. Sama sakit nyebul-nyebul sama diri. Mudah-mudahan itu sakit. Yang nyebul kudu ngeliat. Soalnya penyakit hati ini kadang-kadang wala. Jadi, apa ya? Orang hati ini kadang-kadang yang kena takabur sidik atau mawon pun sudah kok awasi hati. Artinya hati lalu tidak mampu membedakan mana yang benar, mana yang salah. Lalu kok hati pun kena sombong. Akhirnya ukurannya anggur yang itu tunduk karo aku, ya berarti benar. Lalu itu gak tunduk ya salah, meskipun tidak jadi benar. Dengan itu sing marahi wong sing duwe dawuh Kanjeng Nabi, man kana fi qalbi dzarratun minal kibri dakhalan nar. Dadi wong sing ning jero atine ana sak titik saka rasa takabur mlebu neraka. Mergo apa? Wong takabur itu rata-rata dan sudah menjadi wataknya, dia pasti menolak kebenaran dari orang lain. Gitu. Minimal dia bisa objektif. Ada orang sebagian sahabat sing kalau Kanjeng Nabi diwasiati sitok Pak. Nabi, yang itu jadi pengen dados tiyang sae. Terus puji to Kanjeng Nabi, dados tiyang sae niku kok aneh men. Tugase kok apa ngriko-ngriko mbok kula panjenengan paring wasiat sing sithik mawon sing kira-kira kula mengke enten jawabane dadi wong apik. Kanjeng Nabi kok jawab namung setunggal kata, la tangkep jemreng. Ini nanti bisa ternyata ternyata muring-muring itu sing ngomong muring-muring kan karena yang muncul di situ ya aku nih itu lah. Ya aku nih itu lah. Niki perlu ditambani. Ditambani guru ya awak dulu sing nambani hanya biasanya. Awak dulu mijit di gerudi ini ora usah maksimal gitu ya. Ya mungkin paling-paling diongkek kalau tak ya diongkek tapi tak dulu pada iso. Tapi nek sing wujud wong liya niku ngerti, urape sakmene kenceng ya. Sing wujud guru, sing nambani guru, insyaallah ngerti. Bagaimana soal rezeki? Soal rezeki. Jadi guru itu mengerti pas-pasan. Kadang-kadang kiai itu guru dan mursyid sing kamel itu merintah itu soal itu ya. Itu sing dipasno, sing paling pas karo murid. Nah, kadang-kadang murid itu sudah sadar. Belajar yakin itu kan. Ya,
Ya mungkin jenengan kabeh iki yakin betul enggak bakal mati. Yakin? Lah kok gak siap-siap. Lha iki ana enggak gitu lho. Wale urusan rohani, urusan hati niku gampang-gampang angel tegese gampang niku sakjane persoalane niku mayar ngoten. Ya angel ning nyatane dhewe iso-iso lha itu nggih. Angel. Terus ana mengutek iki apa nggih? Ngaji sing keduk kapan kawitan lha jajane sama sekali tidak ngerubah posisi sampean. Kok sing ngaji nikah sing asale mulai terus berdoa dadi sugih. Ngaji nikah sing asale petani mau beralih profesi jadi pengusaha besar itu buatan. Semua kan berjalan menurut posisinya masing-masing. Cuma yang perlu dirubah yang memiliki kesadaran bahwa melakukan apapun ini adalah ibadah. Jadi, apa dianggap nggak ada sing bisa itu kan kalau jelas nih. Jangan kok dikelola nggak dijawab. Oleh munjungkong betul gulei perkara sing dijamin. Lan oleh musim brono ora lakoni perkara sing diperintah kuwi nuduhne nek atimu picek. Lalu itu tak jauh ini. Niki ampun kesusu. Dipulangnya kan nek ngono ya aku ora usah ning pasar ben ora kethu. Lah aku tak ning masjid ae ben ngakoni perintah. Lah itu lagi kata-kata. Ini betul apa sih maksud? Dalam satu langkah jek ya teman-teman. Jenengan apa boleh? Maco itu kan harus ijtihad. Ya maco itu kudu temenan. Cuma temenane maco kuwi aja dinggo goleki perkara sing dijamin Allah. Sampeyan nganggur gedang jlep. Niku aja pisan-pisan sampeyan nganggur gedang niku niate dinggo napa? Nyuber gedangnya barang sing mesti dijamin agar nganggur gedang ya mesti pukul. Jangan rasa mbok omong ya gedang. Kalau gak sampai uang gedang tak pateni ngono iki. Anjir wong niku nandur gedang mesti tukul gedang. Lah sing penting niku lah perintah wong nandur gedang iku apa? Iku lho. Perintah iku lakonono. Perintah wong nandur gedang lho bangun kudu menurut aturan sing ana nggone ilmu pertanian. Dikek rabuk dhisik. Dikek rabuk kandang. Lah ngeduk lemah sing sisih dhuwur kudu didhewekno luwih sing didhewekno wong buruke tegak. Jambor, macam-macam aturan itu kudu matuli bamingka. Termasuk matuli bamingka sing bangsa hati di tengah-tengah kamu melakukan betul itu tetap harus sadar. Lek kowe iku kawula. Iku jenenge matuli bamingka. Jadi sing ditutup Allah diperintah Allah nalika kowe nandhangi penggawean itu apa? Sikap hatimu. Sikap batin iki jenenge matuli bamingka. Iki sing kudu ditukul lho. Aja sampai betul nyambut gawe atine kelendran. Nalika awak dhewe semangat ngurusi ati pengen ibadah nyambut gawe kelendran. Lha iki jenenge mboten tetap selalu ada sesuatu sing diperintah mboten kelakon. Jadi ya kudu bareng-bareng. Nyambut gawe sing temenan. Tapi kesadaran jadi hamba terus tumbuh. Kesadaran jadi hamba terus tumbuh. Tugas-tugas kehidupan juga harus terselenggara. Ya kalau niki saged karo-karo ini ku sing diarani napa dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Ora kok gentonan, nek gentonan niku padha gak murupe. Nek jenengan nyambung kabel kok sing plus disambung sing mun dipedhot terus gentan sing mun disambung sing plus dipedhot kapan murupe. Wong itu murup, lah bisa murup kudu nyambung karo-karo. Balik niku murup. Ijtihad sebagai wahana, sebagai lahan, sebagai tempat medan ibadah harus dikerjakan. Harus dikerjakan. Itu ijtihad dalam arti sungguh-sungguh dalam bekerja. Sementara semangat dalam hati sebagai hamba harus terus ditumbuhkan. Nah, itu bisa stabil. Mungkin seluruh aktivitas itu ternilai sebagai aktivitas yang diridhoi Allah. Sekaligus secara wajar aktivitas itu bermanfaat di tengah-tengah kehidupan. Menawi kula panjenengan saged ngurus hati, matakno hati. Lah, non jauh selama niki sing umum sing non jauh sing awak dhewe saged
ningali niku lek soal ijtihadnya budaya lah insyaallah pun paham sedaya ya. Piye dadi wong tani sing sregep, piye dadi karyawan sing sregep, lek piye dadi dosen sing hebat, dadi insinyur sing hebat. Niku ampun enten ilmune ya kan. Cuma piye nglungguhno ati ben nalika nglakoni keilmuan sing bangsa insinyur, bangsa tani, bangsa dagang, bangsa pengusaha, bangsa niki di tengah-tengah seluruh bentuk ini masing-masing tumbuh nilai ibadah. Dan ini perlu wonten guru. Ya niku ulama. Mboten kok ulama niku ulama sing nuwun sewu, ulama sing dadi anggotane majelis ulama mboten. Ulama sing menurut karenane Allah. Napa? Inna ma yakhshallaha min ibadihi ulama. Sesungguhnya yang bisa takut kepada Allah hanyalah para ulama. Ya kudu ulama sing mewarisi perilaku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya apa? Orang ilmu yang punya ilmu sing ilmune niku saged dorong panjenengan duwe rasa wedi teng Allah. Jadi pengusaha ya takwa teng Allah, jadi petani ya takwa teng Allah, jadi pedagang takwa teng Allah, jadi pejabat takwa teng Allah, jadi wong alim takwa teng Allah. Artinya apa? Masing-masing pos, masing-masing titik, masing-masing tempat penungguan ini ada kesadaran total bahwa saya ini hamba Allah. Lek lungguh kupas mengkene berarti aturan sing kudu tak lakoni ngene. Lek lungguh kupas ning masjid, carane lungguh ning masjid ngene. Lek lungguh kupas ning arep wong tuwa, carane lungguh ning arep wong tuwa ngene. Lek lungguh kupas ning arep guru, carane lungguh ngene. Lek lungguh kuning sepur, carane lungguh hormati wong ngene. Lek lungguh kuning bis ngene, lungguh kuning dokar ngene. Ya masing-masing wae kan. Aturan. Ketika menyelenggarakan aturan itu terselenggara, ojo pedot. Pedot apa? Ojo sampai apinya lepas. Peraturan-peraturan yang tak selenggara ini adalah juga peraturan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak sakit walaupun terus istilahnya efektif ya, efektif satu langkah. Okay. Satu perjalanan 2 pulau terlalui lagi sambil menyelam minum air. Terus coba aku mau menyelam tidak lembakan, ya jangan ngono. Enggak akan sendiri kalau sama mau menyelam itu di situ juga banyak ikan bukan macam-macam oke. Terus aku saya menyelam lah, masih gak menyelam gelas ya, anda orang saya minum air nih kono kuwi. Ya berarti sampean itu gak usah juga iwae. Kalau sampean gitu ya begawe tok rasa ibadah, ya paling-paling oleh jatahe mereka. Tapi kelungguane kawula ora terpenuhi. Kalau sampean masyarakat, mungkin kelungguan kawula ora terpenuhi, tapi kewajiban kawula untuk tinambal ora terpenuhi. Nah, berarti kudu karuan. Sampai Kanjeng Nabi bawakan bagus-bagusnya napa? Gusti Allah Ta'ala innallaha yuhibbu minal abdi idza amila amalan ayyubtilahu. Sesungguhnya Allah itu mencintai hambanya ketika hamba itu mengerjakan suatu pekerjaan kalau hambanya itu betul-betul mau itqan itu wong kuno larane kukuh. Itu pengkah gitu ya. Kukuh itu apa? Pekerjaan itu dilakukan dengan tertib, sesuai dengan aturan, sampai pada tujuan. Banyak guna yang muncul dari pekerjaan itu. Itu namanya itqan. Cara apa underdeal itu pas. Underdeal itu pas. Kalau sakit itu mungkin kita panjenengan secara hati tetap jadi hamba, secara lahir juga manut aturannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini ku jenenge pas, lungguh pas, relate pas, terus sepur ora bakal melenceng saking tatanane Allah. Saking tatanane stasiun yang diciptakne Allah itu selamat sampai pada tujuan. Kalau pinten cekap semanten, mugi-mugi wonten manfaatipun, monggo kita pungkasikan itu Al-Fatihah. Salam Sayyidina Muhammad Rasulullah Rabbana tabaraka ala sahabati Rasulullah alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah fina Allah wa itafi mazidah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li sultanika Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad
ونثبت إيماننا ونور قلوبنا وسلمنا في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يوم الدين والخير كله ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما